ani media takhuk chwngno. Chwng tini chini anti drugs awareness program tai Bubagrani bo achaimani sal. Abono rwgwi chwng tini phungni simino chini program lagatar tongo. Puilano chwng thangkha Khumulwngo, Khumulwng Kherengbar hospital o thangwi chwng phol rok bagwi kha aroni rugi rokno. Aboni yagulo ang thangkha ani Kolanpur elakaro. Kolanpuro jehetu ang khoroksa batainai wngwi aro bo haino ang program khaikha. Aro program ni yogwi phaimani yagulo tabuk oro sokpaikha. Belai kheno obo hai program chini Bubagra chwngno khlainani chini cherai rokno, bishes khe student rokno khlainani rimani bagwi belai kheno Bubagrano hambai ma rio, tai bini achaima salo bono bini ayuk kolok wngwi ha tai dophani bagwi samung teibo khaiwi chwngno success khe kwlang manani bagwi bo ang Kaitorni thani surio. Hinkhe chwng tini chini cherai rokno belai kheno utsaho nugo, college porinai hoite poriwi paijak, university paijak, jotto cherai rokno no oro o program nainani bagwi belai no diyok diyok wnglaijak, borok belai kheno kha srangjak. Obo hai kheno chwng rwchapmung mwsamung ni bisingo tongkha hwnkhe, o je drugs hwnwi kaisa virus chini Tripura hao tongmani, abo kwmai thangnai hwnwi ang chongo. Obo sudu Agartala sohoro ya, obo hai program chwng uram uram, protek district, protek amchaio no chwng o program no khaima khe chini Tiprasa dopha rokni bagwi belai kheno kaham wngnai hwnwi ang uansugo. Tai chwng bobishoto sabo chaitoknai, obo hai program khaiwi chwng chini cherai rokno kaham yapri setini teibo kwbang tubunani bagwi chwng chesta khainai. Aboni bagwi nai tongnai jotto khajani takhuk tei bukhuk song norok phaidi. Chwng rwchapmung mwsamungni bisingtwi chini bwkhano fresh tongthok khai mano. Obo hai kheno chwng o kephek manwini hoite hachalo phainani bagwi ang jotono no kobogo, hambai. Uanama singcha drug chanai rok bangwi tongkha. Drug ni loge loge HIV manjakma bo haino bangrwk bangrwk tongkha. Abono twino chwng uanalaijak, kwbangma chini Tiprasa sikla sikli rok drug chao, HIV bo manjago. Hingke chini Tiprasa rokno chwng drug awareness o phaidi, kok kaham salaino, drug chaya tonglaini hinwi ringwi phaino phaiya gaja, kok khna phaiya gaja, kami rogo, hall rogo. Kaisano thai, kaisano jaga, obo hai khe tongmungno kaisa cultural event, rwchap kwrwng rok, tabo Ritu Riba phai tongo, rwchapnai kwrwng, Indian Idol o participant khaijak. Obo hai thaiono chini sikla rok kwbang kuk phai kugo. Obo hai jagao no chwng borokno drugs cha khe tamo wng, drugs bai chini Tiprasa rok bwswk hamya wng tongkha, HIV manjak khe tamo wng, obo hai khe chwng borokno kok kwcharna muchungmani. Aboni bagwino tini Maharaja ni achaima sal, boni achaimani 47 pungma sal, kama salo chwng jotto chini executive member, chini MDC, MLA rokno khobwi jotto chini leader rok tini kwtwi baklaikha, chwng khata kolom baklaikha, chwng gunda rok baklaikha, obo hai khe ri chum rok baklaiwi tini teisa rwchapmungni bisingtwi, mwsamungni bisingtwi lukurokno kha kaham, bubagrano loge rinani bagwi, bubagrani sak kaham tongnani bagwi, bini bagwi mwtai rwna thani diyai laithung, tai Tiprasa rokno thansa tonnani bagwi jotono chubachu rwthung, walai bo suklai ta wnglaithung, kaisano hamya ta kisa ta salaithung. Abono wngnai chini tini Ritu Ribani chini anti drug awareness campaign ni jotono se kothoma kaham, kothoma kotor. Sir, tai koyekjon tongo, baireo tongo, koyekjon ya kwbangmano naina muchung tongnai rok, borok pass maliya. Tai college ni I card rok kwrwi college poriya rok. Boni bwkhak tamo sana muchung sir, borok koi? Chwng nainai, bisingo borok bwswk hapkha. Tongmungni bisingo borok tongkha hwnkhe, borok kom wngkha hwnkhe, ba jaga tongkha hwnkhe chwng ulo borokno bo borok danani chaitoknai. Hingkhe phataro bo screen ni bebostha khaijak tongo, screen o bo baksa nai manbainai. Aboni bagwi karon oro to bwswk 1500 ni bara to chakya, 1500 se chakya. Hingkhe naina muchungnai to kwbangmano, jotono sep ri maya, aboni bagwi nakar ma sanai ta se. Tini TSF rok je Ritu Riba ni phaimani, obono twi ebong sobche hwnkhe chini para elaka o Kwbangma jagao chwng swngjago je o eknai manwi no bahai khe yakak rwnai. Kaisa ni ani ang jekon Kamalpur thangphuru aroni kaisa bwrwichwk borok sao, ani ba ses wng thangkha o sir, ano bachiridi hinwi. Bini rabar bagan phal thwikha bo, bini bwsla, mane o phekmani nungwi ta. Sobse drugs use khaimani bagwi sobse khoti kwrwi tongo. Hwnkhe bo position o chini o drugs no bondo khai manai. Aboni bagwi kwbangma borok kwbangma jagao thangkhaino khobor khnao je bongno chwng bahai khe protirudh khainai. Aboni bagwino tini o TISF rok o program khaimani, Ritu Ribas khainani bagwi program khaitani borok, jotto borokno no obo drugs no bahai khe bondo khainai, abono prochar khainani bagwino borokni tini TISF rok ei program khai. Hambai. Au, chini ha bubagrani achaimani sal tini, Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarmani tini achaimani sal. Bubagra obono muchungjago je drugs o kubul tongnairok, borok doti doti hamwi bachathung, drugs o ta kubul thung. Karon o drugs o sabo kubul hin nai naimale, chini je Tiprasarok bisi drugs o kubul tongbaikha. Hwnkhe je kubul tongnairok wngkha jubok rok, youth rok, chwla wngthun, bwrwi wngthun kubul tongbaikha. Hwnkhe je jagao jubok rokno hwnkha hwnkhe, sikla rokno hwnkhe dophani chati ba somajni chati hinwi gonijago, tei dophani bisma hinwi gonijago. O jubok rok se omo hai khe tak drugs o kubulwi tongo hwnkhe baksa thwinai thwio, bumarokni khurini sak kwmao, baksa ba kwpalni sindur kago, omo hai wng tongbaikha. Hwnkhe o jagao bubagra omo hai kheno bini achaima salni jorao uansugwi tini TISF ni bisingtwi khlaiwi nai tini drugs awareness khlaimani belai kheno kaham, belai kheno kha srango, belai kheno tongthogo. Omo hai kheno bubagrano nasigwi, bubagrani je khlaimani no nasigwi no swrwngbaithung tai rwngbaithun. Hwnkhe karon hwnkha hwnkhe chwng omo hai khe judi jaga jaga o twlangwi chwng sara Tripura rajyo o pirsai mankha hwnkhe drugs awareness khlai mankha hwnkhe, taisa jubok rok bo taisa kha siwano ba taisa rwngano, taisa sichai phaiyano hini mone khaio. Ar jara chaya wng tongnai rok chaglak, o khotolo kwlai glak ba o khuaro kwlai glak. Hwnkhe aboni bagwino joto takhuk tei bukhuk songno sanani muchungo phaidi drugs awareness ma khlai lainai, jahate drugs o chini sikla cherai rok omo hai khe kubul ya twi khlaiwi nai, chwng jotono sotorko ma tongnai, jotono alert ma tongnai, jahate omo hai khe ta kwlai laithung, ta kwlwk thung. Emni se chwng khosorwi tongkha buini dophani selai. Chwng agi songkha kwbang tongmani tak songkha komo porinoto wngwi thangkha. O songkha komo porinoto wngjago, songkha kom wng tongjago, chwng drugs bai kubulaiwi chini siklarok teibo thwimasak thwiwi tongo. Hwnkha hwnkhe komni bising chwng teibo kom wngwi thangnai. Chwng saimano siklarok bai juddo o ongkhorkha hwnkhe juddo joy wngo. Siklarokno bwswkango phunugwi nai chwng jat dophani bagwi, hani bagwi kok sao, jatni bagwi kok sao, separate state ni bagwi kok sao, separate state wngya khlai maya hwnkha hwnkhe chini next generation o mwthang kwlang manglak, chwng identity crisis wngwi tongkha, microscopy minority wngnani wngwi tongkha. A jagao hwnkha khe jubok baino chwng obo fight ma khlai lainai hinwi uansuk tongma jagao jubok rok omo hai khe drugs o kubulwi nai borok omo hai khe imang chai thangbai khe hwnkha hwnkhe chwng sabo bai fight khlainai sagadi. Aboni bagwi phaidi jara jubok, sikla jubok rok omo hai khe o drugs ni khuaro ta kwlaidi hinwi norokno kobongnani muchungo. Phaidi chwng jat dophani bagwi, o hani bagwi se chwng fight ma khlai lainai, chwng ma chabo, ma chayabo, manbo, manyabo, chwng bubagrani thansani marini bisingtwi je bubagra bo tabuk drugs ni bagwi nai, drugs awareness ni bagwi nai tabuk bubagra bo nongkhor phaikha. O jorao bubagrani thansani mario, thansani mario chwng jotono thansa khlaiwi, mothasa khlaiwi nai chwng jodi chwng agugwi mankha hwnkhe phadi chwng chini hani bagwi, dophani bagwi chwng uansuk thani nai, chwng kunu dino kha belglak, chwng teibo kwrak wngnai, chwngno oro bui mechenwi manglak. Aboni bagwi norok siklarok se bwskango agukdi, norok siklarok bwkha thwiwi thangkhai, norok siklarok omo hai khe drugs o kubulwi kwlwgwi tongkhai, samo samo khainai ba. Aboni bagwi norok ta drugs o ta kubul bai sidi. Ar jara chai tongnai, jai chai tongnai rok ta cha sidi, twrwk twrwk khai norok O drugs ni hoito nongkhorwi phaidi. Nongkhorwi manya abo kok kwrwi, manya mungsa kok kwrwi. Kintu nwng se sudroknani nangnai, nwng se jit nangnani nangnai. O drugs no ang yakar sinai hinwi nwng se jit nangnani nangnai. Aboni bagwi jara chai tongnai no yakar phaidi hinwi sanani muchungo. Ar jara chaya rokno o jaga o ta kwlai di, o khuaro ta kwlai di hinwi koboknani muchungo. O khuaro kwlai kha hwnkha hwnkhe obo tai ongkhorwi phaimaya. Jemon sising hai, sisingo hapkha hwnkhe tai nongkhor phaimaya. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song o drugs o ta kubul lai di. Drugs awareness khai se borok se chwng drugs awareness ni bisingtwi jotono sisari tubunani bagwi kobok bai di hinwi ang sanani muchungo. Hambai.